Daming player, oh. Grabe. Daming player, oh. Yung mga master, oh, nandyan, oh, sa unahan. Pasol, pasol. I-block the road. Sir, stop here, huh? Excuse me. Hindi mo na lang pinesta. Pare. Yung haba. Oh. Diba? Very long. Oh, bro, you're blessed, ha? Ay, mas ay. Dali, pinupuno ko lang. Para mawala yan. Too much, Mr. Ta. شوي فلفل شوي فلفل اسود مع اسود يسمونه الفلفل وعنده مع الفلفل Excuse me, kuya. May padailaw. Oy, dada. Hindi na, bibigyan lang ako. Teka lang, malalim. Camera restriction ko eh. Pre, pag ganyan. Pagawin ko sa bahay, ha? Kasi Oo, wala sa akong... wifi mo isan kasi pag sa kanya, office yan.
Walang ano, oh, sa data. Armel! Marshall, abante! Armel! Bibidyo! Halo! Talal, bisa talal enjoy boy. Mr. Talal. Malalim yan dyan eh. Haba. Sir Jun. Yes, sir. Go ahead, Talal. Joey, come! Go, yeah. Come, Joey, come! Come, Joey, we're waiting! Ready, wow. Joey! Go, go, go. All right. Ba't inabante mo, pre? Okay, go, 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 go. Just make a curve. Mr. Talal. Anong nangyari? Move. Don't see because of your light. No, no, I make your light. Oh. Mamaya na yan, sarili. Oh, nagkatuwa sa Ano ba naman yan, Daniel? Malapit na malapit na matapos. Yan pa lang yan, lapit matapos. Don, naka-video ka doon, ha? Don, tingin sa camera, Don. Bakit ka sa camera doon? Don, sana lang. Survive si Don Don. Walang laglag. Sir Joey, ingat na ingat. Ayaw malaglag. Akit na akong bibidyo ko. Wow! Very tita. Araw-araw. Joey boy! Asan ka dun? Ha? Nakamboda. Kamusta ako? Sir John, bilisan mo. Bagal naman.
Wala, panis kay Barbie to. Tara si Barbie. Ay! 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 Hindi, sabit mo lang, Sir John. May sabitan yan. Gitna mo lang, boss yun. Yan. Ardet, pakisabit. Ayo, madaya yung gulong ni Ardet eh. Lapad ng gulong mo, Sir John. Nalaglag ka pa. Kakalang na yan. Oh, yun oh. Bakit? Dapat third lane ginagamit mo, Sir John. Ito. Sa labas na lane. Tsaka first lane. Yan. Huwag kang gagamit ng second Ito mo na lane. yan, boss. Ayun na, ayun. Basta. Dito ka na sa Ako harap. guide ko ito eh. Basta gumit na ito. Ayos. Oo, oo. Ito walang daya ito eh. Pag na-shoot yung Walang daya yan. Full power. Walang daya yan. kinukuha mo pa yung dalawa. Ay! Umugog na yan eh. Hindi pa umugog to eh. Yung pala mo, yung pala. Daniel! Yung pala mo, sumabit. Tanggal. Yung pala. Tumawag sa... Yeah, bante.